Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos ta ei awe atrobe pa kombersá riba un tema no solamente interesante, pero e ta hasi nos tur orguyoso ora ku nos por a ripará atrobe e prestashon di nos hóbennan di Little League aya na Williamsport. Nos a mira kon nan a keda kampion di parti internashonal i duna un bataya masha masha grandi den e kampionato mundial kaminda obviamente un ekipo mester a gana i semper e no ta hustifiká, mi ta hustifiká pero ta un realidat e bala ta rondó i den un den un wega futbòl, beisbòl mil i un faktor por nifiká triunfo o pèrdida di un ekipo. Ta p'esei awe nos ta masha kontento di por risibí den nos estudio señor Ernie Floran, kende ta e District Administrator di Little League i kende ta e persona ku tin e tarea difísil di guia e desaroyo di nos liga chikí aki na Kòrsou. Señor Floran, felis anochi, danki pa ta ei huntu ku nos, un plaser. Masha masha danki señor Grupo, bon nochi tambe i tambe bon nochi na tur e televidentenan. Ki kiko kiko nos por bisa señor Floran? E promé pasobra masha hopi kos a keda bisá, nos tin masha hopi kos pa kombersá, pero pero e e ora ku ku señor Floran tin e responsabilidat di di guia e desaroyo di di un figura ku na Kòrsou a ora ku nos muchanan ta bai afó nos no por ferwagt otro. Nan mester bin ku un trofeo kua ku ta, pero nan mester a figurá. I obviamente esnan mas konosedó òf esnan mas eksigente sigur ta ferwagt ku nan ta bini ku un kampionato òf supkampionato mínimo. Kiko señor Fran por bisa nos? Sí, esei ta bèrdat. Sigur e delaster mas ku dies aña kaba kasi binti aña bo ta haña ku tur bia ku Kòrsou bai nos ta bini ku un triunfo. Sigur e delaster 23 añanan aki den e nivel di Little League ku ta 11 12 aña bo ta haña ku na 2000 bin ariba te 2009 nos nuebe aña sigui na Williamsport nos a gana e nivel di papia di Caribe i bai Williamsport. Bo ta haña ku nos ta kampion mundial di Senior League 2002, bo ta haña nos ta kampion mundial un kantidat di bia durante tempu ei di Karibe no papia, di Latino etcetera. Anto kiko bira e kustumber. Femenino tambe, mucha muhernan tambe a yega gana si. Si, aña pasá por ehèmpel nos a gana, nos bai sinku mundial, ta normal, un pais, un pais chikí manera nos ta sinti sinku mundial, niun pais den Karibe òf Latino no hasié. Ke men e ta algu ku nan ta verwagt si dado momento yega un kaminda nos no bai niun ami ta keda no nos tur na kasa so no ta aseptabel pa nos misnan e ke nos ta tin tres mundial ku nos a partisipa na dje mi ta papia di e Little League ku ta delaster ke nos a bira subkampion mundial i kampion internashonal e Senior League ku ta esun di diesinku dieseis a bira kampion mundial. I e Junior League a a bai semifinal, nan sali di tres lugá mundial. Ke men esei ta e resultado di beisbòl e aña aki. Ke men ku ta un resultado ku pa nos ta hopi hopi bon, hopi bon prestashon atrobe. Entonces mi ta masha masha agradesido di tur nos dirigentenan ku e bon trabou ku nan a bin ta hasi durante añanan. Ya. Ami a bisa, señor Floran, kisas un tiki ku deskonosimentu, pasobra mi tin mi tin ku bis'el transparente ku ami no ta un persona konosedó di Little League. Mi ta un persona ku m'a yega di bai diferente evento, m'a yega di bai diferente kampeonato lokal, m'a yega di di kompartí hopi ku e muchanan di Little League den den pasado den diferente oportunidat, pero mi no ta un konosedó di e desaroyo di nos Little League. Si ami, pero tòg m'a m'a tuma e tribilidat di bisa ku ku ami ta. Mi tin ku buk e triunfo di Little League seka. Primeramente, obviamente, muchanan. E mayornan ku ta sòru pa e muchanan tin nan uniform, nan sapato, nan kos na tempu, hiba nan, baha nan den training, bai buska nan. E coachnan ku den su gran mayoria ta voluntario. I si ta haña algu, ta haña algu ku ta simplemente un un regalito pa hasi nan kontento pasobra nan no por biba di e kos ei. I na di kuater lugar, na di sinku lugar, sorry, na e fa e e e e. Kon ta bisa e sponsornan, e sektor privá ku a lo largo di hopi aña a yuda Little League. Mi ta kòrda por ehèmpel ya RBC, RBC Bank den diferente etapa, Girobank tambe den un temporada tempu ku Girobank tabata eksistí i diferente otro kompanianan ku a yuda Little League. Awor tur loke mi a bisa den uno e ta korekto? Claro ke me ta pesey mes señor Grupo bisa korektamente. Bo ta haña ku sin ayuda di sponsor bo no por hasi nada. Esei pasobra nos tin un organisashon e tin gastunan mará na dje. Nos sa ku gastunan di por ehempel partisipá afó ta haltu. Bo ta haña den parti di nos organisashon di Little League nos ta kubri di van A tot Z pa e muchanan. Ora mi papia di van A tot Z pasashi kompleto, uniform kompleto, material kompleto. Pa nan por partisipá den e weganan internashonal i tambe e weganan lokal. Kiko ta pasa na momento ku nos tin ku bai afó, nos tin por ehèmpel sponsor di mas grandi ku ta gobièrnu di Kòrsou, OECS, ku men ta enseñansa, siensia, kultura i edukashon i deporte ku men e e departamento ei di gobièrnu. Bo ta haña bo ku RBC Royal Bank ku ta nos sponsor tambe pa durante ultimo 23 añanan. Mi ta papia zuiver di beisbòl einan. Bo ta haña bo ku e aña aki a bin señora Crisma Henriquez ku a yuda nos di beisbòl, ku a hacer un buraku hopi grandi pasobra partisipando aña pasá na sinku mundial esei a ranka fi nos tambe. Pa bo partisipá na sinku mundial ta paña gastunan èkstra. Un danki spesial tambe na señora Crisma, bèrdat. Crisma Henriquez ku a yuda nos masha masha hopi mes e parti ei. Bo tin CTB ku a yuda nos tambe e aña aki. Un di e eksigensianan masha simpel tabata di CTB pa nos por ta visit Curaçao riba e skouder di tur uniformnan, esei nos hasié tambe pa tur e dies selekshonnan ku a partisipá den e weganan internashonal. I bo tin Kelly Jansen ku ta sponsor nos e parti di bala ku ta algu sumamente kostoso di beisbòl. Awor aki un bala ta kosta bo diesocho florin, anto ta masha hopi bala ta bai pa wega. Kelly Jansen ta sponsor tur e balanan ku nos usa durante di henter e kampionato i tambe training. Anto esei a pone tambe ku nos por bai train mas tantu, hunga mas tantu wega. Pasobra dado momento tin wega ta usa dos kai bala, dos kai bala ta dos bia dos dozein, ku ta 24 bala, bo ta haña ta wòrdu usá den un wega. Pasobra ora ku e bala bai afó e no bini aden bèk, ke men nan ta tira e asina, ke men bala ta bai pèrdí, anto esei ta pone ku bo tin mester di hopi bala pa bunga, anto ta hopi sèn. Anto Kenley Jansen di nos ke parti. Asina bo tin e sponsornan e grandi ku ta yuda e parti e foundation ku mi ta presidente di dje, anto esei nos ta yuda bèk e liganan. Ora ku muchanan ta bai afó por ehèmpel, bo tin e pasashinan ku ta wòrdu kubrí dor di gobièrnu i RBC huntu, e repartishon ta sesenta kuarenta. Temen di e parti ei. Anto bo tin ku ku RBC ta e parti uniform kompleto ta wòrdu kubrí dor di RBC pa tur esei ta shete selekshon di beisbòl. Temen ta shete selekshon sa tin aña aki ku a partisipá. Dikon shete selekshon? Pasobra bo ta tin e weganan na Kòrsou tambe ku ta tuma lugá. Oke. Bo ta tin anto einan dos tim di Kòrsou ta partisipá. Esei Junior League i Senior League. Einan ya kaba tin kuater selekshon. Anto unu ku e otronan ku a bai partisipá na Puerto Rico aña aki. Ku a forma huntu shete selekshon di beisbòl. Ta un gastu hopi hopi grandi. Bo tin parti material, por ehèmpel, beisbòl ta un deporte karu. E ta un deporte baten etcetera. Material di gobièrnu i tambe bo ta haña RBC ta sponsor. Asina nos tin nos ta repartí nos gastunan asina. Anto mi por bisa por ehèmpel nos ta organisá na Kòrsou bo tin e man camp ku nos ta usa pa un kandidat di aña ku foi 2014 bin ariba. Ku ta yuda masha hopi pasobra ki ta pasa nan por ta baha bo gastunan tambe awo ki ta den man di cru antes i refineria isa refineria isa ta duna nos kompletamente gratis e tempu ei awo ki ku cru ainda nos ta sinta na mesa pa wak kon ta bai sali for di pasobra nan a bin ku otro areglo ku nos no ta di akuerdo kuné eigenlijk nos otro siman mi ta sinta na mesa ku nan pa nos handle e partinan ei pasobra E vision eigenlijk no ta tin e informacionnan, de vision ta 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 otro, pero nos ta bay atende e parti ei. Ki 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 funcion e men camp ta su ta su? E men camp ta caminda muchanan ta keda. E muchanan ora cu ta weganan internacional, ke men bo ta yama cu einan ta ta estadia. Ke men en bes di bay busca un hotel pa nan keda na dje, pasobra bo por organisa internacional tur aña, 2014, bueno, fin 2014 tur aña nos ta keda organisa internacional. Anto e aña aki nos ta tin dos. Teamnan ta bini afó. Si mai ocho team ta bini òf ocho team ta partisipá, ta ocho bia binti persona den si ta ta un hotel bo ta tin ku bai paga. Anto durante dies dia e ta bai. Ke men e ta bira muchu sèn. Anto e aña aki nos ta tin doce kampionatonan ei. Nos a sinta huntu ku Cru pa hasi parti pero dado momento tin sierto kaminda ku Cru no tabata sa di areglo bieu ku Isla. Anto eri nos tin bai sinta ku Cru ainda pa bai handle. Mi ta spera ku nos ta sali afó i mi ta kere tambe ku nos ta sali afó for e parti ku nos por sigui organisá. Si no ta un kaminda ku si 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 bo un kaminda ku e ta bira ta meskos ku bo ta bai paga un hotel anto nos ta kla. Nos ta organisá un internashonal mas na Kòrsou. Ya, mi ta spera ku ku por tin si un tiki komprenshon i i koperashon pasobra ta algo ku sigur ta si nos ta bisa ku awendia Kòrsou ta ta hañando un reakshon positivo di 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 turismo mi ta kere ku nos tur nos tur tin ku wak ku Kòrsou tambe ta hañando un un valor akinan si nos usa e término valor agregá ku aparte di di e kompetensia di nos muchanan e promoshon ku Kòrsou ta hañando den kada wega den kada transmishon ku rònt mundu ta ser mirá. Mi a mi a mi a lesa algo ku a ser publiká na Mexico por ehèmpel ku nan mi mi ta suponé ku señor Floran a wak ku ku a bisa ku ki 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 esaki ta kon por ta posibel ku un pais asina chikitu ke men di a paisnan a kuminsá bisa hepa laga nos wak kiko e kos aki ta. Señor Floran e parti nos a papia un tiki di e parti logístiko e parti di e camponan di e nos a comprende cu cu Didi Gregorio sta haciendo un tremendo trabou nos a comprende cu tin cu tin diferente movicionnan nos a mira cu señor Cooper a haci un anuncio na nomber di gobierno tambe pa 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 e e e tene momentonan aki con nos muchanan ta train. Bon, esei nos a tene hopi dificultad durante e aña sigur de las añanan aki. Vooral e aña que pasa, di mes nos tin cu paga pa veldnan, que men pa cada training, etcetera. Tin ta cobra bo barata, que men, na mi, na mi mes, tin ta cobra bo 50 euro pa dia pa un training, pero tin ta 75 pa wega 100 florin, etcetera. E ta, e ta, e ta costa. E ta costa, paso. A lo largo, sí, ta suma. Paso, e bo ta cu, por ehempel, e muchanan cu a bay e weganan di di Little League aki, nan ta train dos bes pa dia. Awor Frank Curiel no ta cobra, ke men no cobra. Ok. P'esei nan por a train media tardi. Ke men, pero Frank ta ta hacié paso Frank tin tanto aña den deporte, estima e cos, etcetera, e no ta cobra. Pero si bo a yama cu ta un caminda cu ta cobra bo cincuenta euro pa training of 75 euro pa training, como ta haci train dos bes pa dia durante un henter siman? E no ta bay. Ke men ta un caminda cu bo no por pagu'e. Anto asina E awoki bo ta haña un sistema ku den e kobramentu a bini aden, no papia di lus mes, ora bo yega na lus esei ta bisa nos ta puru hunga mas tantu wega posibel den klaridat di solo, na modo ku nos no mester usa lus, pasobra esei einan bo ta bira algu impagabel. Keme e terenonan ku nos tin aktualmente no ta di nos, ta den man di terseronan, anto einan bo tin ku paga pa nan mantenshon, ke nan bisa ke nan ta mantene, nos komprende esei tambe, nan mester saka Nan tambe tin nan gastunan, anto esei ta pone ku e gastunan ta subi nan tambe. Awor ki nos ta den kombersashon ku minister, bo ta tin área por ehèmpel ku no ta tin tereno mes, ke men e área mei mei, ke men nan ta yama Liga Willemstad no ta tin, awor ki ta drechando Landhuis Helder pa nan haña e parti ei di tereno pa nan por usa, pasobra no tin niun tereno den área di Punda, Maripompon, bo ta haña ken e área Steenrijk etcetera no tin niun tereno di beisbòl pa e muchanan. Anto ta un kos ku eigenlijk masha straño mes pasobra bo ta haña ku sierto áreanan na Kòrsou tòg no tin e desaroyo di deporte òf bo ta haña ku un Little League tin ku kana i mendigá pa train. Pasobra ki ta pasa? Bo ta haña ku tin kaminda ku nos ta yuda limpia, ke nos mes ta bisa ok, si nos tin un train nos ta hasi e trabou di laga limpia, laga limpia lugar, pero bo ta haña ku ora ku e muchanan subi riba ta bien di grandi bin banda abou bisa no no pero e tereno aki ta di nos se trata nos tin palabrashon pa tereno, kos ku ta pasa no, ke mi ta tin bia ku mi mes mester a bai personalmente, pasobra nos a kaba limpia tereno laga bisa Djasabra, djamars mi chama e tereno banda abou bisa, pero e tereno tin tantu tempu para shushi. Pero na momento ku nan a limpa ta hende grandi grandi, ora ku hende grandi kuarenta sinkuenta aña ta bin baha mucha nan abou bisa no ta nos tereno ta nos tin ku train aki ariba. Ta te kosnan ku nos a pasa den anto mi ta kere ku ayuda di gobièrnu sigur nos ta bin sali afó pa. Ke men pe muchanan por haña mas espasio pa train. Ya, ya. E, e kos aki, señor Florán, ami, ami semper mi ta bisa ku, ku uh, nos mester tin un tiki mas di, di, di vision, no? I mi ta papia komo pais, mi no ta papiando ni gobierno azul, ni berde, ni ros, ni pink. Ami tin nada di ver ku, ku, ku nada di, di, di politica, ni ta tampoko nos intencion pa, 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 pa kibra imagen di ningun gobierno, di ningun partido. Simplemente ku nos mester ta konsiente si ku nos a neglishá sierto faktornan. I entre otro kultura ku deporte a lo largo di años a ser neglishá. Pa no papia mes di un sentro pro arte, pa no papia mes di tur loke a nifiká e parti kultural ku ta asina importante. Ami semper semper ta pone komo un ehèmpel señor Donny Moron ku a gana años largu ku su proyekto di un orkesta sinfóniko hubenil i dado momento el a haña algun aporte di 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 sektor privá etcetera etcetera e kos a lanta kabes un ratu despues ta fria pasobra no tin. Mi ta kere ku un proyekto asina kualke pais na mundo lo a brasele i i invertí sende dje paso e ta parti di e solushon di e problemanan di futuro ku nos hubentut. Mas of menos i i i similar ta e parti di deporte ku e vèldnan ei tin hopi dje vèldnan ei ku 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 manera señor Florán ta bisa si no tabata paso hende ta ta tuma sea e team mes of bisiñanan of ken ku ta. Mi ta kòrda tempu ku Refineria Isla tambe tabata invertí hopi den diferente parke, limpia nan, reakondishoná nan, pero lamentablemente nos no tin e vishon. Mi ta spera ku esei lo kambia ku e resultado ku nos ta hañando, ku ya nos ta hañando for di hopi aña pasá, pero lamentablemente parse ku niun hende no a mira e nifikashon di loke bo tin ku planta pa bo kosechá mañan. Awo, e parti por ehèmpel, señor Floran, di e muchanan, kuantu hóben nos tin mas òf ménos, si nos a pone tur e Little League kompleto, kuantu mucha nos ta papiando di dje? Awo ki aña ki nos ta mas o ménos 1700 hóben nos usa den e aña aki. Ke men el a subi un tiki aña ki atrobe bèk, paso ta tin e temporada ku el a baha un tiki. Dor di covid etcetera tur eseinan el a baha pero el a subi bek en aki nos tin 1700 hopi ku a partisipa. Si. Ke men ku ta hopi pa e pais. Ke men nos a kuminsá di kuater aña te ku dieseis aña. Ke men esei ta nos edat ku nos di hoben ku nos a partisipá na dje. Ora ku mi papia esei mi ta papia di nos tin tres liga di beisbòl, nos tin un liga di sòftbòl, anto nos tin e liga di muchanan desabilitá. Den esun di hobennan desabilitá einan bo ta haña ku ta hobennan mental. Of físiko, pero nan bo tin seis ekipo ku ta partisipá. Seis ekipo? Seis ekipo, si. Bon. Seis ekipo di kuater skol. E men esei ta e e e manera ku ta wòrdu repartí. Bo tin den e liganan mes di beisbòl di ora nos papia di nuebe aña bai ariba te ku dieseis, einan bo tin un ku tin 28, e otro tin 27 ekipo. Asina bo ta sigui bai ku e otro ku tin 14. Asina e e e repartishon. Bo tin 1700 na tur. Ora ku bo konta hopi ku ta partisipá den e deporte. Ya. Mi ta konsiente si nos ta papiando di 1700 mucha, eh, obviamente e aporte ku mester tin pa un gobierno karga su so, kisas ta hopi, pero a lo menos si nos por a logra ku gobiernonan por a komprometé sikiera ku e e e vèlt Of ke men ku ku bosnan por kita fo'i boso kabes e pensamentu kon nos ta bai solushoná tal kos p'e aña aki, ku ya bo sa ku bo tin un un kobertura. Ora ku mi a papia di sponsornan mi no a menshoná gobièrnu, pero en realidat ta un sponsor, pero mi ta mir'el mas bien komo un responsabilidat di estado. Ke men nos no por hañ'el, nos no por mir'el komo un sponsorship, e ta un responsabilidat di gobièrnu den kuadro di Formacion di nos hobennan y tambe di estimulacion di deporte. Deporte ta bay mas allá di e competencia, deporte ta bay mas allá di un trofeo, deporte ta bay mas allá di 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 hopi di loke nos por pensa. E ta e ta parti di e formacion fisico di hoben, di formacion mental di e hoben, di creacion di e ciudadanonan cu nos tin cu ta practica deporte cu disciplina. E coachnan, señor Florán, di kiko, di ki, di kiko nan, kiko ta e estímulo pa nan bin, pa nan bin train e muchanan? Bon, hopi di e coachnan ku nos tin, nos tur ta full boluntario. Hopi di nan a pasa den e trayekto di Little League ora ku nan ta mucha i nan ta bin duna bèk. Tambe nan stima e kos. Bo ta haña ku coachnan ku. Hopi nan ta traha, nan no ta haña di trabou, hopi nan no ta haña espasio. Por ehempel, bai afó bia nan tuma vakansi, ke men nan mes biba un vakashon, en bes di nan bai ku nan famia etcetera, nan ta tuma di nan vakashon. Òf nan ta tuma oranan liber pa nan train mucha, ke men ta ègt algu ku nan ta hasié di nan mes. Anto hopi di nan ta pasó, nan a kuminsá fe chikitu den organisashon di Little League, bin ariba nan a keda i nan ta duna bèk. Ta tin kaminda ku Coach no bisa bo ku no, awor ki si mi por mas paso nan no ta espasio at all di trabou of tin ku ta kambia di trabou anto i nan ta si ta yama pasobra bo ta perde bon hende e ora nei ke men tin ki mas komprenshon hopi bia pero ya nos a komprende tambe ku e responsabilidat nan tin ta tin coachnan por ehempel ku ta tin ta ta yega na un nivel ke men ora ku nan kaba pasa latino gana nan tin ku bisa te aki mi a yega pasobra nan ta haña permit pa bai mundial e ta yamber. Pasobra bo ta kana ku e tim riba nivel lokal, bo gana, bo gana latino, awor bo por sigui bai pasobra bo no e permit di trabou pa bai. Pasobra no tin trabou. Anto ta kuando ku nos ta pasa den si nos ta komprende pasobra nos ta un kompletamente boluntario, nos sa ku ta un bisa non profit organization ku nos bo hasi obligashon riba e partinan aki pero ku un tiki mas komprenshon vooral pa hendenan aki pasobra wanneer señor Grupo ta bisa e deporte ta e parti salú, e parti sosial. E parti hudisial tambe, pasobra ta kita mucha fe kaya, ke e parti e parti sosial kaminda ku bo ta siña mucha atendé kon den grupo, e parti enseñansa tambe, disiplina etcetera, ta masha riba hopi nivel ke men si bo ke tur e ministerio nan ta dèk tur e ministerio si bo hasi un bon ke pone mucha un bon formashon. Pasobra esei ta meta di Letterlijk. Letterlijk ta zuiver formashon di e hoben, pa e hoben bay bay funshoná den komunidat. Por ehempel e hoben ku pèrdè wega e tin ku siña ku pèrdè komo tin ku Atende ora ku bo bai robes, komo tin ku handle ke kos ei? Bo tin ku sigui biba, ke men bida sigui bai. Anto bo mester por por pa handle ku pèrdida i bo mester ora bo gana tambe bo mester gana ku pecho di alaria. Algu tambe ku ta siña hopi ke men bo tin ku keda mesun kos, ke bo mester keda ku mesun mesun hende den ki posishon ku bo ta, keda bo mes, keda bo mes i duna e rèspèt na otro, ke men respetá funshon di tur hende tambe. Pasobra kada hende tin nan funshon den komunidat. Ke men ta ta típiko nan ku bo ta siña e hopi riba tereno i pafó di tereno di wega. Pasobra pafó di tereno tambe tin e esei ta e trabou di mas grandi eigentlik. E trabou ku mi tin ku siña hopi komportashon, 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 komportashon. Anto ta kosnan ku hopi bia e ta yammer ku nos no ta mira e importansia ainda. Pasobra deporte ta masha importante pa un komunidat. Anto ta bisa ora nos papia di tereno tambe ta bisa Jammer ku nos no a mira ku letterlijk mester haña un posishon den komunidat mas grandi tampoko. O nos no papia nada eksepshonal, pero por ehempel nos a papia di Stadion Ref, nos bisa dikon nos no ta pone e letterlijk ballpark einan? Si bo mira kuantu kos letterlijk ta hasi pa e komunidat, kuantu den eksterior i kuantu hende ta interesá pa Yega Kòrsou, mira ki nos ta hasi, bin serka nos, bin siña. Pasobra esei tambe tin, esnan ku ke bin siña serka nos. Nos tin masha hopi fanátiko pafó di Kòrsou. Anto ku nan por yega un kaminda mira, ey, no, ta aki nan ta e sede di Little League. Anto esei nos a pidi eigenlijk, nos a, esei nos ke, pero ya, e no a wòrdu, e bisti no a habri ainda. Ku bo bisa na un lugar manera ref ku tei kaba ku bo transform'é den un parke pa e hóbennan, anto transform'é den un museum tambe kaminda ku ora ku nan bin djafó pa bo mira historia di nos beisbòl na Kòrsou, historia di nos hóbennan, nos hóbennan den Major League, manera ku Jonathan Schoop a bai Williamsport. Si nos por mira e trato ku el a haña di red carpet, el a bai riba su mes, niun hende invit'é ni nada, el a bai pa wak wega, el a bai pa sostené team. El a bai pa sostené e manager. Esta bon, esta bon. E ora ku el a yega einanan, ku m'a manda bisa, ke m'a app bisa ku Jonathan is in the house, asina m'a bisa. Jonathan, m'a manda pa e presidente bisa ku Jonathan is in the house. El a respondé mi bèk, m'a broadcast e. El a broadcast pa tur hende sa ku el a bin. Na mes ora ESPN a kore bin entrevist'é, mes ora bo ta haña ku nan a bai kuné den e groove kaminda ku e muchanan ta keda. Kaminda yuenan ta bai pasobra no tin maki drenta den. Ke men no tin e no ta permití pa drenta den, pero nan bai kuné dun'é un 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 rondlei un rekorido den e lugá, mustr'é kaminda ku e ta kere sa oke unda ku el a drumi dia el a ta einan unda ku el a bai 2003 2004 nan sali kampion mundial ke ta den grupo ei. E kere wak kaminda nan a hunga kiko anyhow despues el a bisa ke ta bin e wega manisé ke ta bin e wega manisé. Nan zòrg pa e haña tur kos ku tin mester, asta karchi di parker ku otro hende no ta haña. Ke men karchi parker ku dado ta bai pa solamente e dia einan anto ku prensa, pero por e rèst no ta parti karchi parker. Anto. Ami, por ehempel, a mi karchi parkeer di post, ke mi a bini na Kòrsou den un envelop ku mañe, anto den dje ta para un karta ku no tin ku si bo no bin kuné, bo no ta parkeer. Ke mi asina, ke mi ku pa, pero Jonathan a haña un karchi. El a haña un karchi pa parkeer, el a haña e, el a sigui bin tur e dianan, ora ku el a pidi shete karchi pa wak, pasobra nan a manda ki mas si mester aki, kiko, nan a yama mi tardi diesdos di anochi puntra mi, ke mi ta haña un app, nan ta yama mi puntra, kuantu kosta bo ku Jonathan? Kiko tin mester? Ora ku Jonathan yama bisa no pe e bek ese e wega di semifinal e mester shete karchi, nan manda binti karchi pa Jonathan. Imagina bo. Si ke men pasobra nan nan bisa tambe nos ta apresia e ta un MLB player lo gana Little League i el haña un trato A1 nos ta bisa. Ke men ta ta kosnan di apresia komo yu Kòrsou anto ora ku nos bin akinan bo por mustra nada di Jonathan ainan si pasobra el a bai nan a mustra ta bo potret aki kiko. Pero aki nan, nos tin un caminda cu nos pega bisa, ey, ata Andruw Jones, ata Hensley Meulens con e Little League, ata Jonathan, ata di Jay Jurgens, niun, nos no mustra nada di niun. Anto esey nos ke, anto esey nos bisa, si nos hay un lugar manera, si den centro di ciudad, caminda ta baha e barco bin, caminda tur hende ta mira, y nos sa e acogida cu Little League tin den comunidad, cu nos a zorg pa e stadion ta yen durante añanan cu bo buta weganan, bo sa tende cu ke bin cu barco tambe, ta con cu ta pasa? Nan ta pidi pa bin hunga beisbòl, tantu pa bako barka kinan i bin. Nos tin un fanátiko, por ehèmpel, na California, Livermore, e biba pegá ku Livermore i nani. Tin un na Hawaii tambe, na Hawaii, un mester ku ta biba na Hawaii ku ta nos fanátiko, ku ke bini, e ke bin ku barko Kòrsou, ku pelotero ku ku. Unda nos ta bin organisá ora yega? Ke men ora ke yega kinan unda e wòrdu ta konan ku ta. Pensamentu i esun ku no ta soña no ta yega ni un kaminda. What about ku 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 nos inversionistanan lokal ta pensa i krea un hotel ku e nòmber di Little League i ku e hotel ei por produsí pa e e e su funshonamentu pero pa aportá pa Little League, utilidat ta bai den Little League i hopi hende sigur lo ta lo ta willing pa bin keda den e hotel kaminda kisá por tin un bista pa e kampo kaminda e muchanan ta train kimen ta. Ta, ta mil y un cos nos por pensa cu paralelamente cu, cu un veld e por bin un hotel acerca. Sí, ta hopi, e, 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 si bo um, tende kiko nan ta pidi p'e, si nos mira e fanaticonan cu nos tin, nan ta, nan ke sa, nan ke sa, anto no hay ki so, tur e añanan cu nos ta bai. Sí. Recorda, por ehempel, na 2018 nos ta para, eh, ke nos muchanan ta hungando di senior league e tempo ei, anto ta tin, nan ta para papia banda, Nan ta papia, papia riba kos ta kinan ta hasi? Kiko, dikon nan ta gana asina? Dikon nan ta hunga di e forma ei? Kiko? Pasobra nan ta komo ora nan mira nos kana, ora nos mira nos move den e kampo, ora nos mira nos move den stadion, nan no ta komprende dikon nos ta gana. Pasobra, por ehempel, si bo mira un Taiwan, un Hapon, etcetera, e kon nan ta kana den tur ta kana ku kon nan ta bai kiko nan ta pensa ku ta esei nan ta esun kampion eh pero ora ku nan mira nos manera un taiwan nan ta kuminsá train for di shete ora meinta te diesnor te diesnor nan ta bole train tardi tres ora tardi te mitad di shete awo pero nos no tin schedule ei ke nos tin schedule di kuminsá for di shete ora meinta te diesnor ora estando na Williamsport ke men anto nan ta kana bo ta mira nan ta bai abou. Nan ta nan ta ande ku yuen, nan ta keda kiki, pero nos ta bien bati nan. Ya, ya, Anto ya, ora ya, nan ta ya. nan ta manda kiko e nan kita, anto nan no esei so, pasobra esei ta baseball, pero nan programa ta un programa di henter aña. Nan Sí. programa di training, e coachnan ta designá, ke men nan ta e kos esei nan ta hasi. E kuerpo tékniko, no solamente e kuerpo tékniko, pero nan tin henter un staff di training. Por ehèmpel na E competencia di junior y di intermediate. Intermediate nan a bay cu trainer. Na un, tin un trainer masajista kiko. Nos no tin masajista, nos no tin extra trainer, nan dje te cuerpo di tres cu un tolk nos a bay cune, pero nan ta bay cu henter un staf di dies hende hunto cu e team. Hunto cu e team pasobra te esey nan ta prepara e e muchanan, anto nan ta ey pa gobierno ta nan traha pa gobierno, ta p'esey ke pa nan tin bon resultado, pero awo con bin Nos sin e parti ei, bayendo skol, nos muchanan ta bai skol meinta, training nan ta bai traha, bini kansa, duna e muchanan training, usa nan mes auto, pasobra ta auto, si bo mira auto di e training nan, baul ta yen bala ku kiko ku menta, tin e muchanan bòshi mucha riba den un auto ta bai transportá bai vèlt etcetera. Aki nan bo ta haña muchanan konsentrá un kaminda ku ta e koinan ta hasi, bai skol di nan mes, bai Pa nan so e ta balor masha haltu mes pa pais pa bo bira kampion. Korekto. Mi ta suponé kosnan ku kisas no ta no ta kos di kombersá, pero mi ta suponé ku mester tin entre e 1700 mucha algun. ku realmente mester hasi, e mayornan mester hasi un esfuerso sobrenatural pa nan muchanan por ta ei. Esei ta kosnan ku kisa por por papia pafó di kámara, pero mi ta suponé ku mester ta asina, pasobra den nos Kòrsou tin tur sorto di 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 bondat, pero tambe tin hopi difikultat. Kisas lo tin mucha ku tin difikultat pa yega na e sapato, pa yega pa ku ta kosnan ku no ta kai bou di e ekipo, pero mi ta suponé ku mester tin kasonan di atendé, lokual nos tur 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 loke mi ke bin ku e programa aki pa konsientisá ku aparte di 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 ken a hunga primera base, ken a bati tal, ken a dal honron, ku tin un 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 parti humano di Little League tambe, tin un parte logístiko, tin un parte di nesesidat, al César loke ta di César, duna e coach, e dirigentenan ku mester ta hente na tino pa por guia un organisashon asina kon ta bisa heterogéneo, mi no sa pa mi usa un palabra na na spañó, di diferente tipo di hende, tanto den e ekiponan komo den organisashonnan ku otro kultura, ora ku mester deal ku hendenan di afó, ku nos tur mester tin e nanishinan den e mesun direkshon pa por mantené e e funshonamentu di un organisashon asina importante pa Kòrsou. Nos a ban kumpli ku permiso di señor Floran ku algun anunsio i un djis aki nos a kontinuá ku mas di e programa super interesante aki. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shete or di meinta te ku shete or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta komi tasi ta luna mi di bai dokter. Ay, bo Squiri, no preocupa. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku si, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Bunitesa. Mundu ta bunita. Wak rond di bo i mira kosnan bunita. Òf hasi e kosnan aun mas bunita. Abo ta bunita, asina bunita. Optik Ana, wak e diferensia. Televidente, no lubida ku nos ta yega na bos dan danki na Lab de Med, un organisashon ku henter un estruktura na bo servisio pa duna bo Un servisio konfiabel. Kos di mas importante ora ku bo ta traha ku un laboratorio ta e konfiabilidat riba kada un di su resultadonan i ademas e dinamismo ku kual LabdeMed ta sirbi kada un di nos pashènt, kada un di nos klientenan, dunando e oportunidat no solamente di haña e resultadonan den tempu rèkòrt, pero ademas duna bo e servisio di laboratorio te den bo porta di kas. Sí, si bo no por yega serka nos, nos ta yega. Serka bo laboratorio de médicos. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket ku tin pa bosnan e freskura den kada un di su produktonan tantu di nos departamento di fruta i berdura, nos karniseria, nos piskaderia i un surtido amplio di produktonan na e miho preis i ku un servisio ekstraordinario paso e meta e loke nos mas tantu ta pone atenshon riba dje ta e servisio pa bosan yega i wòrdu serví manera mester ta pa bosan drenta i sali ku un smile for di bon bini paso bon bini bon bini ta bo bas sigur sigur na nomber di Sambil Shonan e siman aki atrobe preparando un tremendo programa pa kada un di bosnan awe atrobe tabata nos dia di senior nos ta masha kontento di por a konta ku presensia di nos amigo Un di e kantantenan mas kerí, un di un di e kantantenan di mas trayektoria na Kòrsou, Boy Todé, ku a deleitá nos grandinan awe den e programa di nos senior citizens i ku kada djarason ta warda bosan pa bin kompartí un rato ekstraordinario. Sambil tin ademas ofertanan tur dia i tin espasionan dediká pa dibertishon, pa pasa bon den famia, pa disfrutá di platonan delicioso i kada bia ta mas i mas tiendanan ta habri pa asina duna bo produktonan di kalidat na mihó preis den un ambiente dushi ku ta e ambiente di Sambil mas ku un sentro komersial. I na nòmber di Optik Ana, un lugá kaminda bo por bai kontrolá bo wowonan lokual ta sumamente importante kada sierto tempu. Tin diferente kos ku bo por sinti ku no nesesariamente ta malesa pero ku ta algo producto di bo bista. Por lo tanto, bo mester pasa cerca nos pa controla, midi bo wowonan, wak con ta ke presion di wowonan y si acaso ta algo cu mester di intervencion di dokter, nos ta guia bo den e miho direccion pa bo bay cerca dokter cu e referencia di loke bo mester atende. Pa brilnan, pa tur tipo di montura y pa un servicio excelente, Optic Ana, aya na Saliña, den corazon di Saliña. Nos ta bek sunan ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta kombersando ku señor Ernie Floran, kende ta e administrador di distrito, district administrator di nos zona, di nos área di Little League. I ku den e último dianan ta tin hopi di di conversa riba nos Little League pa su atrobe su actuacion destaca allá na Williamsport. Señor Floran a bisa algo prome cu nos bay e break comercial cu ta trata mas of menos loke nos a conversa den un programa cu nos a ripiti durante cu bosan tabata aya, nos tabata wardando riba resultado cu China Taipei y nos a ripití un programa ku nos a realisá den pasado ku un dje representantenan di Major League Baseball ku a bini tempu ku nan a bin pa duna un un klínika, un training ku nan a bin ku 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 ekipo, ku kosnan pa nos muchanan. I el a bisa den e entrevista, señor Floran, ku pa Major League Baseball, ta un un misterio y cu nan tene bao di observacion, pa mi bisa di un manera, cu e muchanan di Corsou tin manera un algo special. Cu no ta cuestion di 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 si paso nan tin pasaporte holandes, no ta cuestion cu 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 nan ta caribense, paso tin mas pais caribense cu tambe ta bay e weganan. Nos tin un Republica Dominicana, nos tin un Venezuela mes, nos tin cu cu ta paisnan di nos region di Caribe. Y toch nan tin un prestacion otro. Sí. E, e, un asunto di resistencia riba veld, nan tin un asunto di capacidad pa hunga beisbol. Y, y, y atrobe, nos acaba di haña noticia con Red Sox a, acaba di firma otro yuitera. Di fuera. Sí, anto, ke, ke, ke tin di verdad en esaki? Ke bos dan a experiencia cu esaki? Esey, um, Ook señor Grupo trece dilanti, señor Manfred, cu ta e commissioner di MLB, cu a bisa cu ta e e presidente di MLB, a bini ke men na Williamsport si kami, e ta para riba lakanda bini, el a duna mi man, el a yama mi danki pa e loke cu nos ta entrega na MLB Baseball, ke men muchanan etcetera. Anto el a pidi pa nos sigui cu e bon trabou, pa nos sigui entrega mas. Ke men ta, ta kòrda bon ku e commissioner di baseball ta ta e djadumingu, mi ta kòrda dos siman pasá ta bin i i bisa esei. E duna felisitashon etcetera na e Little League, nos organisashon di Little League. E ta wòrdu, e pregunta wòrdu si tur kaminda. Tur kaminda, tur kaminda nan ke sa. Ke men na mi ta papia letterlijk international na Willemspoort ke men e e e e e organisashon mes tambe, presidente, tur esnan ke sa kiko ta e kos. Nan manda por ehèmpel yanüari tabatin un grupo di diestres hende di Willemspoort ku a bini aki nan. Nan a kore rònt, nan a pasa na wak vèldnan, nan a kòmbersá ku hende, nan a kòmbersá otro hendenan tambe pafó di nos mes, pasobra nan por ku nos mes, pasobra ya nos mes nan ta por ku nos kaba, pero nan den komunidatnan papia kuné etsetera pa nan sa kiko ta pasando na Kòrsou. Pasobra bèrdat nan no ta komprendé, nan ke sa e e e resèpt ku nos tin ku nos ta yega asina leu, ku nan ta papia di bon kon nos ta kuminsá. Ki nos hasi na training, ki nos tin na terenonan. Por ehempel, nan a pidi mi pa bay kere of mustra nan e terenonan, ke un rekorido na terenonan. Ma e masha bergwensa si, mi tin ku bisa esei publikamente, ke mi maya bergwensa, mi ta kòrda tin un kaminda ku ora ku mi ta sigui yega, awa sera kuminsá kai, mi di ku no, nos por bai awa ta kai kiko, nan di ku no, nos ke wak tòg, mi di ku nos, mi di ku awa ta kai mi ka para. Pero ta kos ta ku paso dikon paso e estado ku nos tereno nan tin bo ta hende sierto bergwensa bisa oh si nos tin un prestashon asina afó ta kon ta kon nos ta ponga riba tin tereno asina ke mi ta p'esei ta ta mi e manera ku e bergwensa ku mi tin anto nan ke sa tambe unda Sema ta train nan ke sa unda por ehèmpel Andrew Jones donde el a train e tempu ya bo ta haña ku tur esnan ku ta hungando awor ke aktual tambe Profar etcetera tur Ku ta hungando unda nan train, riba kua tereno, kiko, nan ke bai wak e tereno, nan ke wak kiko ta e situashonnan, etcetera. Por ta nan ta kuminsá daña tereno e banda pa pa wak. Sí, awor ta sekreto. So that's it, pasobra ta e e loke ku nan nan ke nan ke investigashonnan ku nan ke hasi pa sa unda nos ta saka e lo e mihó òf e hungadónan aki ku ta bai bai bati paisnan manera manera Mexico, manera señor bo bisa un rato Mexico pero Ta tin un meneer e ta ta di Mexico a bin te nan el a bini e di ku mi a bini pa mi topa bo paso e kinan ke bin den november Kòrsou ku gruponan di beisbòl bin hunga pero no ta hunga so nan ke bini pa nan sa ok nan ke kompetí ku nos i tende ke nos ta hasi pa nan bai hasié pasobra nan ta henter un organisashon einan nan organisashon Anto e ke bin ku tur grupo di edat na november. Awor el bin te nan, paso e ta no solo na telefòn, app, etcetera, etcetera, pero el a disidí di bin personal. El di no, mi bin personal pa mi papia ku bo. El bin un dia papia ku bo, paso e ku di november ei nos mester sigui kuné. Mi di e e, paso eigenlijk november ke nos nos organisá kaba henter aña, nos organisá internashonal, etcetera. Bo ke un kompromiso asina atrobe, pero nan ke, anto tin Panama tambe ku a aserká ku masha di nan ke bin, nan ke bin, nan ke bin. Di di mes Boneiru tambe ke pa nos bai aya, pasobra e nan ke sa kiko nos ta hasi, nan ke kompartí, nan ke pa nos hunga huntu pa nan por mira i nan por siña fo'i nos. Mi mi ta kòrda mi ta tin un entrevista basta largu, sigur un un mas ku mei ora na un di e kanalnan di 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 Aruba. Ku tambe ta hopi interesá pa sa kiko ta e kosnan ku nos ta hasi na Kòrsou pa nan por, no nos bisa kopi'é òf pa nan por tambe por bai hasié pa nan por tambe por logra éksito. Pasobra e ta frustrante tambe no ku mi ta bisa mi no por di Aruba so pero frustrante pa e region ku ey nos ta stroba nan di yega semper. Anto pasobra manera bo bisa bo ta tin no e bai sigui ku nos so a bai Willemstad ke mi no e bai. Awor kiko a pasa despues? Awor ke bo ta haña ku a bin kambio di regla ku a pone ku dos pais ke men a kue tres pais pero dos ta bai dirèkt tur aña. Ke men den kaso di aña ke bo ta haña por ehèmpel Panama a bai dirèkt anto bo ta haña e otro bai di Cuba. So Cuba ora Cuba drenta na 2019 e intenshon tur hende a pensa ku no Cuba ta bin bati Kòrsou mesora. Ora ku nan a bin, pa komo ta tin e kompetensia na Kòrsou e tempu ei, nan a manda, ora mi mi por di nan, Williamsport a manda ESPN abou, tabatin reporteronan a bin abou pa nan a focus riba Cuba. Korekto. Filma Cuba, traha reportahe, dokumentario aserka di Cuba. Kòrsou si ban bira kampion Karibe atrobe. Ke men e tur hende bisa henter un Cuba anto ta tin hopi kritika mi ta kòrda nan a kritika mi mes komo ta pèrmiti pa Cuba bin ki ki ke men nan ke men pasobra Cuba ta bin gana nos anto nan bisa mucha di mustashi kiko yen ku nan papia tempu Si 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 pero tur mucha ku mustashi ku tur kos No ta mucha mas nos a gana nan i nos a bai win spot despues bo tin binti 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 un binti un no ta tin kompetensia. Williamsport ta sinta nan bisa ok in un manera den otro bisa ok como ta bay direct. Bo ta en Puerto Rico ta bai direct, otro aña por ejemplo, Puerto Rico ku Cuba ta bai direct. Pa, paso den e e e e e problema ku Kòrsou ta stroba tur e otro paisnan aki den region aki. Mi ta bisa stroba pero ta Kòrsou so ta gana den e sentido ei. I bo ta di otro banda a usa e parti bisa ke nan tin hopi liga, pasobra bo ta tin bo tin ku tin doshen liga, shen i piko liga, Panama etcetera. Anto Cuba drenta ku kasi doshen liga den, pasobra nan ta nobo nobo den na 2019, pero nan a bisa oke duna nan e e oportunidat tòg di pasa, pasobra kinan ta tres liga nos so nos tin, pero nos a hasi un drama den henter e region. Ke men ta kosnan ku e investigashon mester ta sientífiko eigenlijk, pasobra si mi bisa ku ta tal ku tal oke mi ta gaña na moda di bisa, pasobra mi no hasi un investigashon sientífiko, pero un kos sí mi sa ku e ta un algu ku tin atenshon pa henter e region i mundial. Pasobra e ta mundial pasobra si bo mira kon miedu e muchanan ta subi tereno Ora ku nan ta bai enfrentá sa Hapon, mi ta papia di Hapon ku kuantu ora di papia di miedu e rèspèt, no? E rèspèt ku nan tin pa pa Kòrsou ora nan ta bai enfrentá Kòrsou, bo no ta kere, pasobra mi ta bisa ya un Kòrsou asina pasobra eigenlik manera un Australia, un Canada, Canada a bin nan a buska haponesnan pa yuda. Canada a buska un grupo di japones y nan a bira hopi bon, pasobra bo mira cu nan a bay hopi dilanti. Australia tambe a usa nan asiatico pa yuda nan pa nan desaroya nan baseball. Europa tambe ta bayendo hopi dilanti. Awor, normalmente tabata e paisnan cu hopi sèn, hopi cu fasi hopi inversion etcetera, bo ta pensa cu facilmente nan ta bay dilanti, pero toch bo ta haña un pais cu ta menos pudiente manera nos aki ta dunando. Pero nos mester sigui si di focus. Nos mester sigui hasi nos best, nos mester invertí, pasobra nos no por keda para un kaminda. Nos mester, ke nos por tin tur e talento ku nos tin, pero nos mester sigui desaroyo nan i no kere ku nos ta bon kaba, pasobra loke mi a bisa, mi a bin ta bisa tambe, No drumi. No, no, un tempu nos tabata masha bon mes den futbòl, mi ta kòrda tempu di mi tatanan aki ku mi tionan aki tabata un tempu ku nan ta bon, pero awor ke bo ta haña ku E esaki en tin mas. Anto e e pa beisbòl nos mester laga yega einan. Nos mester keda hasi nos bèst, sigui bin ku kos nobo, sigui persistí pa nos por bai mas dilanti. Ya. Kon señor Floran ta mira e echo ku nos muchanan esaki un biaha un un dirigente segun mi a bisa mi, mi no ta kòrda presis ta ken, Ku un dje kosnan ku ta e muchanan kisas no tin e mesun e mesun entusiasmo ora ku nan ta yegando na sierto edat, pasobra lamentablemente awor aki nos a mira un tiki mas di di kontinuidat, pero nos beisbòl ya di e kategorianan ya mas adulto en tabata en tabata semper ta tin problema, e kampionato a para, ta tin kiko ta tin kiko. Anto nan ta kuminsá mira, ora ku nan ta kuminsá subi di edat, nan ta mira komo entusiasmo ta kuminsá kai. Esei ta algo ku ainda ta asina? Wèl, e ta, e ta un piramide. No, nos ta yega te dieseis, nos ta mucha so. Nos ta mucha so, bo ta mira ku e ta un piramide así. Pasobra bo ta haña ku e ta kuminsá djabou ku hopi bai, bai. E ta natural tambe, pasobra e mucha riba, anto p'esei e ta bin ku otro regla etcetera. Bo ta haña ku Ora e mucha hasi diestres aña ta bin riba un tereno mas grandi. Entonces tin mucha ta keda kòrtiku, tin mucha ta keda no tin e forsa tampoko. E tereno mas grandi ta hopi mas grandi. I mean e si bo mira e distanshanan, por ehempel ta sesenta, bo ta sali sesenta pia bai bo ta haña dies pia seka na pa kore menti base. Bo ta haña ora di picheo bo ta haña dies a seka. I mean e ta e ta e ta tòg hopi. Ke me e ta e ta leu, ke me e mucha por tira e e e bala òf algu. Anto ki ta pasa, bo ta haña ku e muchanan ta bin kai afó, ke mene edat. Anto ora kiko Leta Liga a pensa na 2013, nan a bisa en bes di laga e mucha sali for di e tereno chikitu ei, ke mi ta yama chiki di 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 nan a bisa doshen pia, bai un tereno di treshen pia ku ta shen pia mas tantu. Ke me en bes di bo e bo kue e e asina ban pone ku e sali fe doshen bai doshen trinta doshen sinkuenta ke men ban hunga ku un tereno mas chikitu anto en bes di e sali bai sesenta pia e bai sinkuenta e ta sali kuarenta bai sinkuenta ta dies so bo ta tira ariba anto e siguiente aña ta bai sesenta asina bin e pa e muchanan por keda den e programa ke men pa e muchanan ku ta kòrtiku. I nan tin bisa, nan usa e palabra swak. Kòrtiku i swak. Swak den sentido ku nan por bati bala leu etcetera. Anto pa nan por keda. Anto esei a yuda un tiki pa nos por ten, esei nan ta yama e intermediate ku a bin meimei. Ke men bo ta taña di ora bo sali letra bo ta bai junior, ora ku bo sali letra bo ta bai intermediate, despues siguiente aña bo ta bai junior. Anto esei a pone pa e muchanan por haña e fasilidat pa nan por keda den e programa, anto riba nan ta sigui bai. Pero e ta keda tòg un piramide. Dikon? Pasobra e muchanan ta kuminsá kambia tambe di karakter, pasobra bo ta bira, bo ta kambia di ora bo ta mucha bo tin ku bira adulto, di hóben pa bira adulto. Anto e e parti ei tambe ta un ròl, e interesnan ta kambia. Anto bo tin ku keda, si nan no tin e motivashon nesesario, Bo ta haña ku e mucha por bai skohe otro kos. Pasobra hopi bia e mucha ta bisa buska den e temporada nei. Ya mi por ta e mucha ta ta gusta hunga beisbòl pero el a gusta bai bai hunga beisbòl na moda di bisa. Ora el a bai hunga e aparatonan ku nan tin ku ta ku ta daña tur kos. Nan ta kuminsá haña mente frei, nan ta kuminsá. Si, juist. Ke men e e e kambio ei ta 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 kosta. Pero tin e muchanan ku ègt ta keda den e programa pero e ta un piramide e ta bira ménos einan. Ta bisa e kantidat di tim tambe ta bira ménos. Bo ta haña ku Bo ta sali fei, tin liga ku ta sali fei dies bai shete, pero tin liga ku ta keda konsistente si. Keda konsistente ku ta shete nan tin riba tur. Ke nan tin, ora bo di shete, ke nan tin minus shete, nan tin letra shete, e ta keda un, pero bo ta haña ku por ta nan tabata hunga ku diesinku mucha den un tim, pero aki rato nan hunga ku diesdos mucha ke men den e tim en bes di diesinku, so tin tres ku no tin mas. Ke men asina e tin e desaroyo ta. Pero mi por bisa te ku dieseis aña nos tene bon tòg, anto e un siudadan ku ta duna mihó prestashon no ta sali fásil for di e programa, ke men no ta sali. E anunsio di señor Cooper ku na nòmber di gobièrnu ku ta bai duna un aporte ku kisas lo bin ku un solushon pa loke ta trata tereno ku esnan kon esei a kai den Little League i ki kambio e por trese? Ba nos semper bai algo asina mester ta algo positivo pa e organisashon. Ke men nos un por sali bisa ku nos no ta kontento pasobra e Little League Ballpark nos tene na kurason semper tambe ta un parke kaminda ku bo ta haña ku tin hopi historia den dje tambe. Masha masha hopi historia me i e tabata funshoná bon. Ke men nos tin mi ta kòrda e kampionato di di mas lat ku nos a tin 2009 ta un kampionato hopi grandi ku nos a mira kon e lugar a yena etcetera. Eigenlijk lo tabata, loke tabata tin mester tabata simple tembe pa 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 drecha lusnan, osea te si nan a bira bieu e tembe nan a bin kai abou, despues di esei pasobra nan a bira frustra etcetera, bo ta haña ku e lus un lus a bin abou a disidi sera e parke, despues a pasa over, anyhow a bin henter un, pero si nan tur ta pafó di e orashon di Little League, nos no tin grip riba dje pasobra nos no ta doño di Little League Ballpark. Pero awor ki ku a bisa ku ta bai drech'é, nos ta kontentu ku tòg ta a duna e atenshon. Pasobra ta un komienso, no? Un komienso ke bo ta haña ku no solamente Little League Ballpark, pero awor ku nos kuminsá ku esei, despues ku e bista di gobièrnu a habri, e bista mira ku mester bin kambio, mester trata otro, anto nos di nos parti nos kontentu, pero di otro banda nos bisa mester, nos mester ta parti di e solushon si, ke me ora ku yega asina leu ku ta bai kuminsá òf ku e plan pa bai plania nos mester parti di esei dikon pasobra nos sa kiko nos tin mester no bai laga otro hende hasi konta despues bo ta bin bisa ku no ta mihó bo sa hasi x ku y ku z esei tambe sa pasa ke bo ta hende nan ta kore sali bin no mi ta hasi etcetera pero ta nèt e nan robes pasobra nan ta wak nan interes i no interes di e organisashon si e ta kumpli kompleto di nos si pasobra nos ta masha simpel ke nos a bisa nos orishon ta masha simpel Aunke nos no tin un kantor, ta na kas bo ta hasi tur kos, nos no tin kaminda warda kos, tampoko ke men ta ta no tin ke men mayoria kos nos no tin, nos no ta un organisashon ku tin nada pasobra antes ya ku nos ta tin nos parke, nos tin un kantor ku nos por reuní na dje, tampoko nos tin, anto e fasilidatnan mi ta kere mester bin si pa nos por keda si nos tin hopi enkuentro, ke mi si pa bo yega Pa bo por keda ku komunikashon ta mas importante den e parti aki. Masha masha importante anda un bon komunikashon. Paso. Señor Fran, un pregunta chikitu. Si si e intenshon ta pa drecha e e anterior parke i si ta asina ken ta bai beheer e e. Awor ta si tur e kosnan ku nos mester bai wak pasobra ku e maneho no ta di Little League un kantidat di aña kawe no tabata bou di e organisashon di Little League den komienso si e tabata asina. Pero ultimo añanan un kantidat di aña kaba e tabata ta un tempu di Cedric e tabata ta ora di Stichting Sportvereniging tabata tene anto ku nos mester wak kiko ta e desishonnan di gobièrnu pa e beheer di tereno. Pero e ta e ta interesante pa nos un parke so sigur no ta sufisiente pasobra esei ta bira parke kaminda ku por nan hunga pero nos tin ku tene kuenta ku por ehèmpel Den un liga so, bo ta riba un dia, bo tin kuater, no, bo tin kuater divishon, tunga kuater wega. Riba un dia. Ta kuater bia kuater riba un dia. Ta dieseis pa un, mi ta papia di un liga so. E otro liga tambe tin dieseis wega riba dia, ta 32 kaba. Si otro liga tin wega tambe, bo tin softball, softball nos regional ta afo. Pasobra nan tin e torneo, e terenonan ku nan ta usa, pero si bo tin 40 wega riba un dia, e no ta bai riba un tereno. Claro, claro, claro. Pues nan nos a tende basta awe di historianan di loke Little League ta nifiká patras di kortina, tur e dolónan ku nan tin, tur e doló di kabesnan ku nan tin, i nos ta spera ku tur loke nan a logra pa Kòrsou den e último añanan i muy espesialmente den e último temporada lo sirbi komo un motivashon pa nos tur komo pais huntu ku gobièrnu lo por duna un atenshon un tiki mas profundo na nos muchanan. Empresanan ku tin biaha ke hasi un donashon nan no sa na ken, mi no ta kere ku tin un destinashon mas adekuá ku Little League na e momentonan aki aunke mi sa ku tin hopi sektor ku mester di yudansa. Pero den e kaso aki ta algo ku ta redundá den benefisio pa nos hubentut, pa promoshon di nos turismo, pa divertishon di nos hendenan ke men tin un kantidat di ingrediente den kada un di e weganan i den kada un di e aktividat di nos muchanan di Little League. Ke men si bosan tin e espasio pa koperá mi ta sigur ku señor Floran i henter e famia di Little League lo gradisí inmensamente. Señor Floran un miyon di danki pa bo bishita. Hopi éxito, please, mi ta tuma e tribilidat di hasiel na nomber di kada un di nos televidentenan, hiba nos saludo i nos felisitashon na kada un di e muchanan, na kada un di e coach, di e dirigentenan, di esnan ku ta traha patras ku tampoko nunka no ta sali den picture pero ku mi sa ku ta hopi, i na kada un di e mayornan tambe ku a sòru pa nan muchanan por a kumpli ku e debido proseso pa yega te kaminda ku nan ta. Un danki espesial na nos invitado, señor Ernie Floran, i un danki espesial Na bo sampe sintonia te na nos próximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi Kòrsou, felis anochi.